Ja, qujan. Sumut? Sumut? Ilarnaartoq iluatsiaanut ila. Ikku ilassagut. Claus, Thomas. Ana, ana, ana. Nuka takuss. Bye bye. Misiligaluaat taarna inussuarnik ujatsiat sisamat tupit tallimat. Allamut nuinnaleqaagut. Qassutigut ningippagut. Isorpalaaq tusaasalerlugu. Napittoqartussanngormat. Tupitsinnut uterpugut. Sumut? Tungaarniaq. Pikkunaaq. Pikkunaaq. Ja. Napungartoq. Napungartoq. Hey. Tungaarnikoq. Oqaluasaalaarniarina. Nå, Kulavak pisarinngikkukku ilaa. Naa. Takusinnaanngilara, pisarinngilara. Takunerup ajuleqarparpiillu. Umaaq unngukakka. Aamma 150 meter ilaa 200 meter uatsinnga. Tungaarnikoq. Tungaarnikoq. Ai. Tikaulisuasa. Isillutit. Aa, isillutit. Ikaarlugu, ikaarlugu. Yes! Ataali. Aa, toqussimavat. Toqussimavat. Suu. Tappassaat sisamannguit. Tassa. Naammassippugut tallimannguit naammagat. Siullermeerlutik. Siullermeerlutik. Uanga ajunnginnaarnerulaarpara isumaqarpunga ajornerujussuaq. Kina? Qasujaanneq. Aallalerluta poortuivugut. Qujanaq. Kangaatsiamut qatsorsiisugut. Taqqavanngaaraasakasik Antakkunni. Kollegakorput. Kaffisorujoor, kaagisorujoor, nutaarsiassalerujoor. Ikke også, unge mennesker? Arnaq sapernerfitsinni luksutsitaasorsuuvugut. Taalernermit mattannallaat. Ikke også, Anda? Ilumut ila. Luksus. Luksusit. Naa, qipullassuartoq. Imaat kiggeraanni. Uunaaleeqqat aajuna uanngaanniit. Allaanngilluni meeqqat assajaraannguit pualasuuq. Aamma illuatungaa. Anda. Ja. Qujanarlu. Qujanarlu. Ila, apuulluarumaarpusi. Ja, qujanaq, qujanarlu. Soorlu sianissuut apuukkuit. Ilaana, api. Suu. Taqqiliipput. Ila. Ja, bye bye. Nuliat. Suu, bye. Sianissilu. Aap. Qujanaq aavarninnut isiginnaarassi. Qanortimi taamani inoqataalluni.